Kde je Adam? Kde je? Kde je Adamko? Urob kuk. Urob kuk. Kus. Kde je Adam? Tu je. Tu je Adam. Tu je. Povedz ahoj. Oj. Povedz ahoj. Oj. Povedz bubu. Bubu. Povedz mama. Mama. Povedz kde je. Je. Povedz auto. Ojo. Povedz bábo. Jo. Povedz au. Au. Povedz fuj. Duj. Povedz Garfield. Auto. Povedz... Auto. Chceš Garfield? No. Ale my nemáme CDčko Garfield. Máme? Nemáme. Adamko poškriabal. Nemáme. No. A pošli pusu pekne. Adamko, Dámko. No tak ahoj.